Halo bro, di sini Eri di Real Channel. Kali ini gue kedatangan satu paket lagi nih bro, dari Eagle. Salah satu brand sepatu lokal dengan kualitas mantap bro. Mau tahu bagaimana sepatunya? Langsung aja kita unboxing paketnya. Kita langsung aja penting paketnya bro. Mana barangnya? Wih, Eagle, merek nomor 1 sepatu olahraga nasional. Kita lihat kardusnya dulu. Di sini ada petunjuk penggunaan dan perawatan. Oke, kita lihat sampingnya lagi. Ada website Eagle-nya, www.eagle.co.id. Toko olahraga bro. Ini ada logo Eagle. Sampingnya ini dia tipe sepatunya, Roadhog Eagle, warna navy gold, ukuran 40 bro. Oke, kita langsung aja lihat sepatunya. Wow, sepatunya mantap bro. Logo Eagle-nya gold, warna gold. Mantap bro, ringan bener. Oke. Wow, sepatunya ringan bener bro, ringan bener. Mantap bro, logo Eagle-nya. Warna navy gold, netral running. Sepatu untuk lari bro, mantap. Oke, segitu aja informasinya. Semoga kalian semua pada suka. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, share,
and comment. Okay, thank you.